Kadokave Karbi Anglong arat do-an nanglitum nangkelangdun apot chorolo. Lasi pini birta labangke pu alangli Chongkreng, alangli men Chongkreng pu an alangli report neliphan phone nangpi mesen alangli apiso Jengkha Bazar dun mat alangli apiso kajui pusi birta long. Lasi rat athengno chepaklang aphan alangli nang birta lo neliphan. Lasi alangliphan le puthot arjupon pinang de ho. Te nangli apiso ke komantu tong kekat ne di, nangli nangchethan tha. Pini pen ni throksi lo. Ni throksi, mane ingroi dolo, mane kekat. Ingroi lo. Lasi non an dai hang vangve ke di? Vangve. Ante, lasi nangli piso Jengkha Bazar kedun ahutsi katdunji pusi arjulo. Jengkha Bazar, adap baji 9 alongsi dam dak hem pen ne. Poisa lodun, 700 bang. Pini langpong chenamdunji pusi nangthan he. Tame bang, arni angsong an vangvedetlo anke neta. Hala Teron hem asor atum anta birta lo theklongle pu anke. Puthot adap arjulonglo bang. Paro alongsi katdunjui puke. To, tiri, yoson chok chede. Lake lalo, inghoi meme alam lo lasi nangli hor kejun varet bang chokche lo bon anta. Chok lahai ning hanglo, chipung ne, ka, nang ta. Kalang, kalang, lo rasta hor kejun labang ke, oke pran ta meme lasi, junjade ase ke melo nangli, keso kajui tame. Lasi to, don atum, non lom ke episode lom ta di, lasi chiker dun nangji, mane, chelangdun ver nangji, lasi non akai ke internet, Facebook, WhatsApp akai lasi, nanglitum ta do kedam chere chikine. Lasi, nangli ta hor kejun varet ke chokche lo bo. Ka, dam pone. Live along vangthulo nanglitum aphan. Lasi non arjupon thuphit po puthot alangliphan si. Lasi nanglitum mane kachetong cheng ke nanglitum ning kachedok pen tong kachetong ma mate koson nangli nangchethan tha. Lahai, chethan nangnelo, dolo, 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 lahai. Chethan nangnelo. Nanglitum ta kachini abang kenangsot lasi nangli nangchethan det asonte ning sampikji. Atomo ding o, ne than, atomo lo. Lasi, nangli piso kopi apot tong kekatjui athe ne di nangli nangchethanji ma asapso. Oh. Ne hem aduk o neli amat la an cholongle ta tini piso abang ta ne ta kaselet arleng bo. Anke kam kle hor jun chon mat ba an cholongle mat katdunjuilo. Oh, kalang ma lason pulote chokchedetpo nanglitum chebohong ve lapu. Chinghon he pulote chokchedetpo lasi. Te nangli non kopilo kamatha abang ke nangli hor jun varet chokchelo. Junangpo lake bang, nehana iri kam lahai chokche mati. Ning oi lalo ne. Lason. Chokche lason, lason tekang ne, apina na tekang ne ke. Arusong ta. Ne ta iri ne mati ho. Theta. Kalang lo, kalang lo, alangli kipu ta hok lo lake. Lasi non akai ke lason do. Lasi majok ta kachere chot ke kenangsot lasi. Puthot arjupon thupo ante, te nangli piso aphan ke chiridun nang ma, chiridundelo nangli? Ridunpo neli, longle tik ridunji. Long chera ni amoi padun hari salaha parok pen neli piso pen. Hot, padun hari ni. Hai, pen ta nangli. Hello. Ajok amonit le chukat ponje bistame alangli ta chokche kamatha. Mo aphan, lasi nangli piso aphan ketheng kechok pu abang ke nelitum ta nangkroide lasi bang ketheng keding la habe penpo mate rong asar atum le pangsai pona, atum le paklar pon nang. Lasi te puthot nanglitum aphan pachini thu alamthe abang ke pu alangli Bey Sangho achor pusitame nanglitum screen along photo thek ponlong lasi nanglitum hadak langnon lapen contact number pusitame nanglitum longpo nelitum nangpipo. Lapen dak le nang contact iknon. Lapen ison alam nanglitum aphan choningri labang ke Ingnek Chonang pu channel do nelitum ladak pusitame nanglitum nang support dun tha, ansose. Lasi kachinghon korte ingjir don aphan ta choningri thu lethot alam abang ke. Lasi so-arlo atum ta kachere ke kenangsot lapen so-pinso atum ta kachere ke kenangsot lasi hor kejun lapen lahai ke ok epran daheno lapen methang akam ta loss orang lasi nanglitum ta ason abang chedam jari lasi ning thelo nanglitum klemklepo lasi kardom. Don atum nanglitum aphan pachini thu alam abang ke, pini episode abang ke lapusi kangton ponlo, lasi mo next episode le nelitum puthot chetong thunang, lapen apu alangli chorbe asangho achor pusitame longpon ma longponpe ma mo puthot nelitum chetong thunang next episode le. Cholo. Kardom kadokave aphanta. Kardom. Kardom. Nanglitum jongsi neli video kelang chenglang le kopisi kedo-ik joilang. Subscribe non, bell icon bering non, kevangjilang apor sitame nangtum aphrangsi birta chini aphan. Lapen jongsi neli video langmesen pute like pinon, share non, sita ison alam. Subscribe abang tineri dei.